Siete pronti? Silenzio Silenzio Buve un po' Come si chiama? Stefani Gregori Stefani Ma fa vedere la marchia a Montriggio Aspetta, tagliamo la stessa Hi Gregory! Hi Stefani! Pronto nonno? Pronto? Aspetta, aspetta, aspetta Che bella cosa Una giornata è sola L'aria serena Dopo la tempesta E l'aria fresca Pare già una festa Che bella cosa è una giornata Una giornata è sola Tutti Vai! Ma tu sola Più bello è te O sole mio Sta in fronte a te O sole O sole mio Stai in fronte a te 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 Bravo! Grazie a tutti.